ada play daku. Kopi ha. Daku pa. Uy, nang mention niya naman. Ayan, nang sinahan ni mang ada plak di. Oh, nis nyang hang ada plak lo. Nang sinipan ni mang nakadap dinon manang teng rob denu ma. Okay, non mang teng lang ma. Are an nakibisi ng dark hair. An nakibisi. 1980 ni mang attack ng cinema. 1980 ni mang attack ng cinema. Nicu dia ng cinema. Nicu dia ng cinema. Tanang tumateng lo Jo. Nang ma. Nang nadep na lang ma. Are nang sinahan ng dark hair di. To asat lang nang to mamatong haji ma. Na asat lang nang to. To asat lang nang to. To ande to asat lang nga. To ande ma. Oh. Turun.